Gagambang camel. Gagambang mais naman. Gagambang mais. Sino mananalo dito? Mais o camel? Pok. Uy, tumakbo yung gagambang camel. Hook. Pang, isa. Nahabol. Nahuli mo na siya. Ayan na. Pak, pak. Boom! Laglag ang gagambang mais. Laglag. Ayan na. Puk! Laglag. Nalaglag na naman gagambang mais. Ayan na. Ayan na. Tumakbo yung gagambang camel. Gagambang camel, gagambang mais. Puk! Laglag, gagambang mais natin. Puk! Nalaglag na naman siya. Nice. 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 Pinatol. Hinaya na. Pang. Pang. Ayan na. Ang lakas na ito, tol. Camel. Camel. Pangilang laglag na ng mais. Pare. Pangilang laglag na nito. Pang-puk-puk. Tali gagamba mais. Ayun na. Pak! Natataling gagambang mais. Laglag ng laglag, tol. Nice. Ito. Pag to namatay, mananalo yata gagambang camel, tol. Nice. Mais. Mais. Nice. Nice pass. Ayun na. Puk! Sayang ka, para. Di ka nakakabawi. Mais. Di siya nakakabawi. Ayun, namatay na gagambang natin, mais. Ayan, panalo yung camel. Bye-bye.